surprise, papa. Quand je dis Monique, pourquoi te retournes-tu vers moi? Tu veux lui? Mais pas du tout, ma chérie, mais alors pas du tout. Mais parce que je m'appelle Monique. Tu t'appelles Monique? Toi, ma fille unique, tu t'appelles Monique? Oui, papa, depuis 18 ans. Depuis 18 ans. Et tu as quel âge? 18 ans, justement. Justement, je ne suis pas comptable, hein. Je suis ton père. Simplement ton père, encore tu l'aurais oublié. Et je peux savoir qui t'appelle Monique? Toi, je suppose. Moi? Et quand, s'il te plaît? À ma naissance, probablement. Moi, j'aurais appelé ma fille Monique. La chair de ma chair. Monique. Écoute-moi bien, ma petite fille. Je suis loin d'être un homme parfait. J'aime la terre. Je suis trop agressif avec les voisins. Je mange la blanquette devant en cachette. Et c'est vrai, je n'ai pas une passion pour le théâtre. Mais de là, à appeler ma fille Monique, à sa naissance en plus, un tout petit bébé sans défense. Non, non. Ton papa n'est pas capable de ça. Alors c'est vrai. Ta mère? Quand ce n'est pas le père, c'est la mère qui donne le prénom. Fais très attention à ce que tu vas répondre, ma chérie. Tu as bien, là, devant moi, que ta propre mère t'en a prévenu. Enfin, papa, qu'est-ce qu'il prend? Parfait. On va en avoir le cœur net, putain. Allô? Allô? Chérie? Oui, c'est moi. Je te dérange? J'en ai pour 2 minutes. Oui, c'est notre grande fille. Oui, elle vient m'informer qu'elle s'appelle Monique. Oui, tu as bien entendu, Monique. Et moi aussi. Ça l'étonne beaucoup. D'après elle, tu lui aurais donné ce prénom-là à la naissance. Oui, toi. T'es au courant de cette histoire? Bien sûr que je te crois, mais c'est les budgets, tu la connais. Je t'en prie, vas-y, vas-y. Elle a mon fou dans le magasin. Qu'est-ce qu'elle a dit? Elle m'a demandé si je plaisantais. Moi aussi, je te le demande, papa. Donc, tu n'en démords pas. Qu'est-ce que tu veux? Que je te montre mon passeport? Ton passeport? Ah, ça y est, j'ai compris. Quel crétin je fais, mais bien sûr. C'est le nom de ton mari. Tu t'appelles Monique? Madame Monique? Ah, coquine, je ne marchais pas, je courais. Je n'ai pas de mari, papa. Tu n'as pas de mari? Non, j'ai un ami. Alors comment se fait-il que tu portes son nom? On a le droit de s'appeler Madame Monique sans avoir épousé Monsieur Monique. Qu'est-ce que tu racontes? Je ne te raconte rien. Ah, j'y suis. C'est la nouvelle loi. Celle qu'ils ont faite pour les homosexuels. Le mariage sans le mariage. C'est ça? Je comprends mieux. Ton mari est homo et tu as honte de me le dire. Voilà toute l'affaire. Mon pauvre petit chou, tu connais bien mal ton père. Sache que si tu es heureuse, je le suis. Peu importe avec qui tu. Cela dit, c'est une chance que nous n'ayons pas appelé Monique. Tu te rends compte qu'aujourd'hui tu t'appellerais Monique? Monique! Tu devrais te reposer, papa. Me reposer comme ma propre fille refuse de me dire son prénom? Et ça prend moi. C'est beaucoup plus scandaleux que d'épouser un pédéraste. D'ailleurs, à ce propos, je te conseille de l'annoncer en douceur à ta mère. Tu la connais, elle est très pointilleuse. Dès qu'on s'écarte d'1 millimètre de la règle, elle devient folle. Tu te souviens de mon mariage avec elle? Je n'étais pas née, papa. Je n'étais pas née. Quand je me suis marié avec ta mère, tu n'étais pas née? Non, papa. Tu es au courant qu'on s'est marié à cause de toi? Ta mère voulait absolument un enfant, mais t'enverrais donc mariage. Je ne peux pas le croire. On s'est marié à cause de toi et tu n'es pas venu. Non,
Même pas au cocktail après, même pas trinquer, même pas prendre une coupe pour nous souhaiter. Je ne sais pas, moi, pour nous souhaiter tout le bonheur du monde. Oh merde, on est mes parents quand même. Mais enfin, je n'étais pas conçue. Tu le sais bien, maman n'aurait jamais accepté de se marier enceinte. Ça, c'est vrai. Je vois mal Yolande se présenter devant le maire, ou pire, le curé, avec un péché dans l'abdomen. Tu dois avoir raison. Mais qui est Yolande? Ta mère. Maman s'appelle Nathalie, papa. Non, ma chérie, ta mère s'appelle Yolande, comme sa sœur, sa mère, sa grand-mère, ses tantes, ses cousines. Mais je croyais qu'elle était la seule à ne pas s'appeler Yolande. Non, ma chérie, elle n'y a pas coupé. Comme toutes les autres filles de la famille, elle s'appelle Yolande. Je sais, ça doit faire un choc. Ça? Apprendre à 18 ans que sa mère ne s'est jamais appelée Nathalie? Tu te rends compte, j'espère? J'ai fait tout ce que j'ai pu pour que tu l'apprennes le plus tard possible. Mais je savais qu'un jour, je serais obligé de te le dire. Mais pourquoi? Pourquoi vous m'avez menti? C'est moi qui ai voulu qu'on appelle ta mère Nathalie dès que tu es née. J'avais peur qu'on se moque de toi à l'école. Que tes copines rigolent en apprenant que ta mère s'appelait Yolande comme sa sœur, ses cousines, sa mère. Qu'elle était la 27e Yolande de la famille. On te demande pourquoi chez toi on était incapable de trouver d'autres prénoms pour les filles. Et que devant la possibilité de trouver une réponse sensée, tu commences à douter de la santé mentale de la famille. À te demander si tu ne faisais pas partie d'une tribu de tarés depuis quand le nom de cette femelle est identique. J'étais ma petite fille chérie. Et je voulais éviter ce genre de pensées qui ne sont pas bonnes pour une petite fille. Une petite fille doit courir dans les champs, lire des poésies, apprendre l'espagnol, préparer la communion solennelle, penser au prince charmant qui viendra, qu'elle épousera, même s'il est homosexuel. Quand on voit comment sont accoutrés les princes charmants, il ne faut pas s'étonner qu'ils préparent les garçons et que les jeunes filles les attendent en vain. Sauf toi, ma chérie. Toi, tu as réussi à coincer. Pourquoi? Parce que tu es bien dans ta peau. Et tu es bien dans ta peau parce que tu n'as jamais su que ta mère s'appelait Yolande. Et c'est pour me cacher que moi aussi je m'appelle Yolande, que vous m'avez appelée Monique. Tu ne t'appelles pas Monique ni Yolande. Alors comment je m'appelle? Voilà la question. La bonne question. Tu m'as quand même intitulée. Donné un nom le jour de ma naissance, tu ne m'as pas sifflé. Pour qui me prends-tu? Bien sûr que je t'ai donné un prénom. Et tu ne t'en souviens pas? Ça fait 18 ans, ma chérie, 18 ans. Tu te souviens de ce que tu faisais il y a 18 ans, toi? Je venais au monde. Trop facile. Trop vague. Je te demande un souvenir précis. Un bruit. Une odeur. Une image. Par exemple, tu te souviens de moi penché sur ton berceau? Non. Et le nom avec lequel je t'appelais? Que je te susurrais à l'oreille? Même un petit moment. Non. Juste un son de voyelle